Non neli kedo lake Hojai district lapen Karbi Anglong district ahoi adung masi dolo labangso alongle penang an je hectare 10 bak do labangso alongle aphrang pen sitame penang an lason bihup si theklong. Sitame ladak isi tumi ma non la chiklo ejon sose ke penang an ladak monit akaprek konat pen kevang sitame dolo ladak. Sitame penang an dolo non ladak hem longle kechethak ponji laso alam penang an klanglo ladak committee sitame dolo lapen la neli jirpo nangpaklang ponpo penang an amuluk do ladak kethek ponlong. Lasi ladak konat pen lone kevang bon sitame labangso alongle kacheraikom mate adui ahoi along kacheraikomji aphansi ladak nangdoji aphansi penang an amonit amuluk vanglo. Lasi ladak committee atum sitame lo dolo, ladak committee atum patirpi ponlo dolo, lasi ladak longle sitame pini ke kipun ponpo pusi alanglitum pen pangdak ponlo lasi. Ko-an ahok, ko-an ahok hema ladak kipun ponlong sitame alanglitum aphan nangpaklang ponthupo. Nangpen lo vang ke? Dentaghat. Pi aphan lo vang ke? Hem kedoji pulo ni. Hem kedoji? Malo nang pipo ke? Aleng ketu lo. Dentaghat pensi dak an vanglo. Komat lo nangthan ke? Aleng ketu nangthan lo ni. Oh, longle nangkecherai dun. Amen chethap dunlo. Chethap dun. Long ponpo pu nangning chechelo ma? Chechelo. Hem nangdopo mang ke dak? Vang ke? Dentaghat. Pi aphan lo vang ke? Longle nangcherai dun. Long ponlo ma? Long ponpo si ning chethelo. Ni ko-an lo vang ta? Pini pen ni lo. Pini vang ke jo. Pini lo nini an lo mane pini long ponpo ma. Ya he. Nangpek pondet pen aphi lote hem nangchikim phitpo. Chikim phitpo do phitpo dama. Ai ta. Ansi ka body. Ai ta. Pen lo vang ke? Nelitum Mother Toli Kheroni arong. Mother Toli. Kheroni arong, Rongpi arong. Nangli men? Neli men Biren Mili. Pi aphan lo vang ke? Dak longle piji pu amatsi lasi kevang. Komat atum lo longle pipo ke? Lasi. Ko-an lo nang piji? Chiri pho pho pu ta lo. Edon along chiri pho pho. Edon along chiri pho pho. Nangli la long ponlo tangte dak hem do piji. Oi. Ahok lo. Chalo. Pen lo vang? Dentaghat. La chek ke pi aphan lo? Chek ma, chek ke dak aphan, aphan. Kopi aphan lo? Dak hem kecherai. La chek sumpa. Jiti nangpi pute chek sumpa. Konat pen hai vang ke? Dentaghat. Dentaghat pen. Koson lo karjulong ke? Karjulong mane bang chethan kopi se si. Kopilo nangpipo, pilo kelongpo? Long mane la bhiti. Pi abhiti lo? Kedo ti me. Ko-an lo longpo? He, bang nangpi-an lo, chiri si ke tame. Pen te der bikha ve tu res ve tame lo. Komat lo nangpipo ke? La, rat atum lo. Nangdovekpo ma? Nangdovekpo. Chalo. Pini nelitum ladak Hojai district border, Karbi Anglong alongle border, Kepuri along. Pi apotsi la-an amuluk rong asor kadokave chingrum-i athe ke la-an lo. Kadokave chini thai po, nelitum kedamtang chiklo jonni ne aphrang pen nelitum dak nanghumrilo. Lasi Karbi Anglong alongle dolang lapen hadak bang aso atum si kheti choklem bompo arjulongsi nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen KSYC lapen kadokave organization lapen social organization lapen student organization lapen hamphang asong do-an pen chingrumsi nelitum laso adim nanghumrilo. Lapen nanghumridet pen aphi nelitum pupu border atum aphanta chingki chethansi laso alongle ke ahok Karbi Anglong alongle pu nangpachinidunsi nelitum chingvaisi. Ante ladak khali lang apotsi labangso adim along ilitum rong sengde nang athe Karbi Anglong longle kave, phelang kave atum dopik lang. Lapen laso ajoinesi pini apor ladak kadokave public atum aphan tame hanglo. Lasi kachingrum-i athe ke lahenlo. Lapen nelitum atemang lalo, dak protect border, jitu protection aphan ta nelitum isi akemang dolo. Lapen laso alongle khali alang ason thakthak asonsi nelitum theklong amatsi nelitum rong rup aphan chikim nang pusi nelitum kadokave aphan ta hanglo. Lapen neli kadokave rat atum aphan sitame non kevangve ta do-olang. Lapen mane atum dorkar lang pulo tangte kadokave atum aphan sitame amen a-list nangchipi aphansi choningrilo. Lapen neli isi kechoningri kangtung lalo, council authority person atum aphan sitame labangso alongle along nelitum jongjong aphan nelitum lale keklem kali, kadokave rat atum aphan. Lasi council asor aphan sitame nelitum especially choningri kangtung lalo, Doctor Tuliram Ronghang CEM sir aphan sitame labangso adim nelitum keseng pen ajok rong rup pachikimpo rat atum aphan, lapen labangso alongle along nelitum aphan je labangso arong arup atum aphan mo non aphi padikdar dedaji lapen nangkerapdunji aphansi neli ahin, nelitum organization ahin lapen kadokave hamphang asong ahin pen sitame nelitum Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame nelitum chiningri kangtung lalo. Lapen kadokave rat atum aphan sitame lalo, ladak alongle ilitum Karbi arat atum keduk saide lang apotsi dak nangtum ning oi nangne, chiri isi ave, chiri hini ave pu sitame, lapen ladak ko-an ma kachetang lasi ilitum abangke chethak nangpo, kachetangsi kedor pu abang saramthe kipu apotsi, lasi ilitum ning oi nangne, ning nu nangne pusi neli la kadokave rat pini ladak kedoji atum aphan an sitame neli chiningri kangtung. Border keraikomji thevet akemang pen. Athe itum pulo itum a-president ta, tu akehai Karbi Anglong a-chief Doctor Tuliram Ronghang kemang ateng paplengji aphan je border itum cheraikom nangpo alang aning kamatha kepaplengji aphansi aning hala itum a-CM aning kehang along kapachetongdunlo. Itum abangke lasi dak abangke Hojai border la Miya atumsi ekdom kheti tang choklem laplo. Itum abang pen theklong lasi lahai kadokave pangtonji aphan te itum rongseng nangpo. Lasi la rongsengji aphansi itum kadokave ta hanglo. La, lasi ladak do nangpo. Alam. Hini committee dokok kipu ko-an ahok. Itum hini kethom pachethak abang along lo lake sigat ho dak ke. La committee ta avelo lapen the nonsi itum nonsi hem chikim ne helang mati ho. Non kecheng misi kethak kecheng pute itum kachiksak dokok. Karbi Anglong Autonomous Council pen nanglitum pilo kachiningri kangtung. Kachiningri mane lake Karbi Anglong alongle pina apotsi lake netum chinilo council asor ke along tin abang cherai la mane. Apotsi lake hamphang atum a-responsibility lo lake. Je council asor ke along tin amat ke asai lo puvoiphit tame cherai lap ke ne, puvoiphit tame lake organization a-responsibility lo lake je Karbi Anglong alongle konane abang angtan pen atumsi kithi dokok pute lake cheraikom nang. Halaso a-intention pensi ladak abangke rong nangsenglo. Lapen itum ning thepik je ladak abangke prapjin pen mane settlement longpo pusi itum kethelo. Lapen non amat ke more than 700 families atum ladak kedopo pusi mane aning cherot kut kasaisilo. Lapen dopo ladak. Lason tin along tame la rat along tame netum organization atum ke arjapdun thepo. Choro. Monsing Ingti revenue EM nangkecho adhu. La Monsing Ingti alongsi kechodam thusi, ako la aphi thu ta ako Gujarat ma aphlung det ako nangchikim thu la. Ako nangchikim thu, don krepho ne do la. Non ta hu la thengpi arong do, kove arong do, chek arong do, latum nangchikim la. Ladet pensi ako la pini revenue EM Monsing Ingti sir si, ako la circle along abang nangkethan thusi, la netum ako battalion atum chevansi, ako karplung thu-iklo. Ante halaso do karplung do thang kesiksak do ma? Laso do kesiksak ke the-olo, nelitum ta cheserai nangkoklo. Athema Gurjar atum ta aning kipung kedarlo, ahem chikim-etlo, boroi do, thakroi do, hari ke achainong, aroi do, ajat do, matsi, laso, latum kecheponji aphan, latum mane aning kejangji ason si nelitum aphan ta nangkether ason dokoklo, laso do. Seta nelitum abangke kekroikre chenamlo, kadokave chelangsi, hala ain atum pen chelangsi, pupu, chelang mane nelitum aphan nang-un-edet amatsi alangtum dam nangkoklo. Ante non labangso alongle along nanglitum dothippo pu ma, mate dothipji aphan Karbi ke ning karong alamlo, council asor ta nangchedodunsi, anso se nangpangtangdun nangpo. Anke non la song atum ta ba ladak organization atum sitame nangkeklem ke ning karong parlo. Athema laso alongle ke lapu amatsi palong klangdangsi doverlo. Anke Karbi arat ke chotuki thekthe, chodam thekthe si, inglong arlok si doran. Non abangke laso apirthe along la thoi along abang kecho an van sitame ili ke emethang an van abangsi che-endun nangkoklo. Laso. De, de, de. Nangvang abangke lason lo, information long ateng ke survey mondol atum ta dolo, kadokave netum staff vanglo. Dak mane Rongsengi pulo, aru longle thak bom pusi arjulong, amatsi netum dak field along vanglo. Abostu abangke aron ri pensi thak bomlo he, muthote rong asor atum pen ajat rong kadokave atum Pila thekponlong ladak? Thekponlong mane ne kadokave mo chingvai pen than-unlo, muthote non ko thangta kimri tha, muthote aron kalilang. Aron pen mo nanglitum ba council pen authority pen rong ta seng, ta seng me. Ba hem kimi ke kimi, mate non ko thangta klem ritha mo ako unnecessary eviction dolo pulote dak kedo ave rat atum ta sungpo lasi non ko thangta klem ritha. Authority pen chingvai lang ajat lang laso pile ajat ta council pen nelitum aphan instruction piye ta pile lagile Rongsengi ta seng nelitum ke thang apoti ako. Langdo thedun longlo ajat lo he. Construction abang ke thangta avelang he. Mate nelitum abang ke non dak pen field report pira council aphan submit dun. Te laso alongri along la Karbi Anglong arat aphan pivekji ma sir? Labang ke council si puthek lage, ne puthek. Kachini ar angkrang birta pen ki karjulong. Aron ateng pulote ako local EM, local MAC ba local EM, nelitum local MLA atum pen chingvai te longji. Neta alongle ke Karbi Anglong alongle binang lage rat atum aphan bang higher authority pitung te bang pipo. CM Doctor Tuliram Ronghang ke border aputhak ke arnivang ta pu border along ke Karbi arat atum dodam thibui pu tangji. Laso aputhak nangli pilo sir. Kali do sir bang kipu ke ahok lo dodam thibui seta aron isi do nangji mate. Kali nelitum ta mane record isi maintain nangkokpo, mane neta mane mane dak bang ra hem ki chikim rat pu nelitum along record ave mo maintain pini problem dolo pulote nelitum ta thak-un-edetpo authority atum aphan lo ba pini natural disaster puno pini. Jadi mo komat information pini nelitum aphan dak bang ke longle thang bang dak bang record kelang. Mate dak bang ke construction ba pini temporary ba permanent structure pilo pulote mo kesung. Aphan ateng ko la council pini eviction do. Komat tong le rat atum aphan kipu ne dak bang kipu dolo. Itum la duty bang keklem ke bang. Yan kori bom lo da. Kali nelitum are, nelitum information ateng ke no doubt la. Lasi lapu na nelitum ta office record ke maintain lapu dolaplo. Mate non bang longle chethak pu alam lo, aro dak chethak pu bang ke kopi ke karon ne an ningkan ave menmen. Ani kini nambong si chethak pu alam ke bang ke pini delo he. Mate lake aron kali lang, lasi ajat le klem pu seta lake longle khali dolang pu seta lake bipom apply nang nang lake non apply le pin pen ajat le pin pen menmen. 700 ghor, 800 ghor nang chethak pu ke chini delo ke masi la. Ni halabangso ahut DRO ke akehai Turun. Ingti. Turun. Ingti. Je ladak laso alongle NC area kalima kalang. NC kali. Pulo he. Lasi kali ni kam kir la. Nelitum nangtum pe hala bi sang atum nelitum bang. Dam pen pulo nelitum aron ateng pen lo pitikang. Pusi non revenue staff atum ta do, halaso joint survey ta vanglo la. Forest department pen revenue department ta vangsi. Nelitum jokjak si ekdom pu, pu kejapon. Ekdom kejapon alanglitum methang si pulo lake NC area pusi nangjongpilo. Pulo tangte penang alam kali sa. Nelitum ningkan 2019 no? Four ni aphrang alam lo la. Pen lo la, sopot. Sa laso ahut nelitum bangphli pho atum kamatha lapuson nelitum. Border alongle do sedan ta itum Karbi atum ladak mane chejok thekthe klemdam thekthe. Apotsi nangli inutvet itum matha bong chok ta chokche, nangli inutvet cherai bong ta chokche, cherai lipo adim ke khali lipo. Labang kali, pusi itum border protection lo ajat lo. La halaso akemang pensi nelitum isi ahoi dan itum arong amen ta chi-ir abang ke. Ahoi Raikom arong. Nelitum bang. Kopi phone sa.